Shalom, horas mari hita damang dainang pasupang musero hotau guru gongo pepak pahan di acara jepek alai mari pola. Doros pinatol hasal debata jumulo hita martangnya. Debata jaho para siroha molati pasak roha nami Tuhan dia sirham. Naing mana tumangion hatam kami Tuhan ukap roha do pikiran nami asa mangulomat parbui hatam di bagasa Yesus Kristus matanya kami. Amin. Hita damang dainang donga saha porsion hatani di batang di hita di bagas sadarion natar surat di Yohanes bidutolu ayat 27 songonom madiro disi dunginin na si Yohanes mamangalusi daktar buat jolma manangaha anggo sok dilehot tu ibana sian banua gicang ido anggo sahana dihita kadonga saha porsion debata jahuba do namar kuaso ibana do napuna gugu ibana do natamata soba tapasangap ibana do namar mulia di bagasa nguluton ibana do Mesias nata soba ala nido ido na diokuhon ni si Yohanes sasitongna di bagasa turputon ala marhitiak kasisian ni si Yohanes si marsual do na sida disi ala wasa gabi gumudang porsia tu Jesusi ai isi do hurua Jesusi ido di do rohana sida wasa gabi lamoru tu hita bahasa gabi adong wasu ni Jesusi ala nido diokuhon didok si Yohanes ibana do daktar buat manangi sesian ibana do mangaleo tu si Yohanes jala si Yohanes dang mengalului popularitas ibana dang mengalului ketenaran ibana ala nido neng dohonon na tu sisian nai dang au Mesias si alai isi do Mesias si Yesus Kristus ala nido hita lamoru ibana lam tabba ido tadana Yesus Kristus nangro ibana do debata natama na ikon si sobaon ni dihita ka damang dainang donga saha porsion hita saluhuk na pe si leon di debataro tu hita saluhuk na asini rohan di debataro molo adok pe dihita molo bui pe hita mangula sulota asin di rohan di debataro alani tamaro debata pujota sobota tamaro tahatidak ko tuhani di bagasa nguluta ay ibana do na mangaleho saluhukna di bagasa nguluton dangadong na tuk hita marwaso alani do dihita karonga sa porson dak terbuat colma manangaha alai anggo so dilehon tu ibana sian banua gicang dilehon anggo so dilehon tu ibana sa banua gicang na dilehon do hita si leo do saluhukna narong di bagasa nguluton asi rohani debata atong tapake masudina laho pasangapo debata tapake masudina lao maka tidak ko debata sotong marsual hita sotong mengaluli popularitas hita di bagasa nguluton lani mahite jamiton debata mana marsangap Tuhani mana tapasangap di bagasa nguluton aha pinataula aha dapat hita hasil di sian akan nataula debata ma marsangap di bagasa nguluton tukata ma puji ma tukata sopa maibana rajatai na tama puji amen martangiang mahita debata Jehovah para siruat na sumurung ido tututukan hodo na mangaleo saluhuk na narikot di bagasa ngulu nami totong do ho pujion nami hodo pasangapun nami Tuhan ido na diokuh si Yohanes Tuhan di bagasa ngulu na bahwa memang hodo Mesias si na alam moru do na sida lam tabba do lapatan na Tuhan hodo na si sobaon hodo na mangaleo saluhuk na di bagasan ngulu ni jolmon atok tama mahami mamuji doho pasangapoko di bagasan ngulu nami masih beta-beta kami Tuhan laho pasangapoko atau ngasih roham jalo matanya yang nami di bagasan Yesus Kristus matanya kami sesa umur amin horas salam siap mari kita saluhuk